Minu jaoks Jumal on ühtaegu hästi püha ja samal ajal nagu tõesti ekstreemselt armastav. Ta on nagu nii hoomamatu, aga samal ajal kuidagi nii tuntavaks ja kogetavaks ennast ka meie jaoks teinud. Ja nii Ma ütleks, et ma kindlasti kogen Jumala lähedust ja vastan tema kõnetustele ja kutsetele läbi teenimise. Et võib-olla ongi eriti viimase aasta jooksul olles programmitiimi juht ja korraldades neid suuri üritusi, ma olen nii palju näinud, kuidas Jumal saab kasutada inimesi läbi selle, kuidas me teenime, mida me teeme koguduses, kuidagi selle keskel, kuidas meie südamehoiak on ja tõesti, kuidas me kuidagi üksteist armastame selle keskel ja olen näinud, et Jumal saab nii eriliselt meid kasutada. Tuleb, läheb, mängime. Hästi, võta. Hästi, keegi lööb. Ma usun Jumalat ja ma usun Jeesusesse ja ma usun tema isasse ja pühasse vaimusse. Jumal on mulle justkui nagu isa ja ma kutsun teda nagu issiks ja ma usun temasse. See oli selline, mis minu jaoks noore kristlasena tundus täiega ekstreemne. Paned sa tähele, kes on troonil? See oli selline eluring, kus Kristus on troonil. Inimese vana loomus, ka inimese oma ego, see on olemas. Lihtsalt küsimus on selles, kes valitseb. Ja ma täna küsin sult ühte asja. Kas sa tahad kogeda seda, et sind ühendab Jumalaga armastus? Et sa oled ekstreemselt armastatud, aga et sa oma südames ka tunned ja tahad armastada Jumalat. – 2020 mais tuli ma kogudusse esimest korda ja jäin käima. Õppisin Jumalat tundma ja siis umbes täpselt 2 aastat tagasi, siis 2021 aasta VF-il sain ma päästetud ja nüüd olen otsustanud saada ristitud, et tõesti jälgida seda eeskuju, mis Jeesus meile siin maa peal näitas, kuidas ei ristitud, et tunnistada, et Jumal on minu issand, minu kuningas, et Jumal on hea. Mis on nagu üks lahe asi, mis on olnud, on see, et tol ajal eks see koosseis ja need inimesed, mõned on veel täna siin selles suhtes, aga eks väga palju inimesi on muutunud, aga mis minu jaoks ongi lahe on see, et see nagu 3D kogudus on üle nagu inimeste, et selles suhtes, et vahet ei ole, et siin inimesed muutuvad, ma ikkagi tundsin, et ma olen selles samas kohas. Et see oli minu mõnest lahe, kuigi jah, vahepeal on ju kõikvõimalikke nagu muudatusi, et koguduse struktuurid asjad on muutunud. Et seda oli lahe näha ja ma arvan, et väga palju sükest siirust oli siin inimestes. Et mina, kes ma näiteks ei olnud ammu käinud, siis ma tundsin, et väga nagu vastuvõetuna. Et see oli tore. Kui ühel õhtuse teisel Peeter Tamm rääkis sellest, et meie elu nagu troonil peaks olema mitte meie, vaid nagu Jumal, siis see väga kõnetas mind ja ma tundsin, et mu elus on mingid valdkonnad,
nagu mina tahan ikkagi troonil olla, et Jumal on küll mu elus, aga tema ei ole see, kes nagu otsustab ja ma läbi nagu VF-i kuidagi taas nagu läksin Jumala ette ja lihtsalt andsin need nagu valdkonnad üle ja otsustasin, et okei, et Jumal, sina oled see, kes sa istud troonil minu elus.